sinai. Joy Guru jotono. Joy Guru jotono, Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru. Joy Guru, Joy Guru. Power off. Bluetooth mode. Jotono. Joy Guru bai, Joy Guru. Joy Guru. Chwng tei kisa ni pore no chini kokno arombo rwnai. Ready tongbai di, jotono sabaikha. Je prarthana khainai santani borok. Joy Guru. Joy Guru, kom thwngnai bachwi. Songkho chini oro no hote tamnai. Acha, acha, Joy Guru. Prarthana khainai ko Kunjurani. Acha. Joy Guru. Joy Guru, time wngkha. Oi, Joy Guru, nog jotono se cheng akhe, ang to nogo tiya, nong phakya tabuk. Hello. Joy Guru. Oi, to, ano ro, ang no seng tuan tabuk. Chengdi, chengdi, song kwthar naro tamnai, prarthana kwthar naro khainai, riko ang saklai rikha. Chengdi, arombo rwngkha. Hello, Joy Guru. Joy Guru. Tabuk chwng joto sara biswani hamarini bagwi chwng tabuk 2 minute prarthana. Kaham khainai. Jai Guru. Bachwi kwrwi himna tabuk swkango agokna bagwi bwsano. Bachwi tini. Jai Guru. Agogwi thani. Acha, Jai Guru ate. Tabuk chwngno Satana Khorang Bengali tei Kokborok pori khwnarinai Rubala Debbarma, Dosorothpur ni. Line o tong. Tongo, Jai Guru. Jai Guru, pori. বিষয়ে মন সংলগ্ন থাকাকে আসক্তি বলে, আর সৎ এই সংলগ্ন থাকাকে ভক্তি বলে। প্রেম ভক্তিরই পরমোন্নতি, ভক্তি গাঢ়তর প্রেম। অহংকার যেখানে যত পাতলা, ভক্তির স্থান সেখানে তত বেশি। ভক্তি ভিন্ন সাধনায় সফল হওয়ার উপায় কোথায়? ভক্তি সিদ্ধি এনে দিতে পারে। বিশ্বাস যেমন অন্ধ হয় না, ভক্তিও তেমনি মূঢ় হয় না। ভক্তিতে কোনো কালে কোনো রূপে দুর্বলতা নেই। চুলিগত দুর্বলতা অনেক সময় ভক্তি খোলস পরে দাঁড়ায়, তা হতে সাবধান হও। শান্তি, শান্তি, শান্তি। Abo Sri Sri Poromdolni yak baithang swijak Kokborok bai Sotono Khorang porinai. Maniwi khlainai eba rang riwi simi khlaiwi tongmano loi hamya hino. Tei kubui kwthar nangwi tongma maniwi khulumung hino. Hamjakma maniwi khulummani suk samung. Kha risugwi maniwi khulummano. Hamjakma jekhani borang giya jesuk kisa maniwi khulumung mani hai arono aswkno kwbang. Maniwi khulumung mungno kwrak biyaimung, kholimung manmani lama borong. Maniwi khulummano, kholimano tubuwi rwphai mano. Utu je hai nukya wngya maniwi khulumma bo amotwino siya wngya. Maniwi khulummao jesa jora bo jesa borokno bo kebelma kwrwi bangjak. Kebelma bebak jorao maniwi khulummani borok kubai nukjago, bini simi ma samili tongdi, tong kwchang, tong kwchang, tong kwchang. Paikha, Jai Guru. Jai Guru, belai belai no hambai. Ang nini nukhungni hamarini bagwi Thakurni thani surio. Chwngno kaisa koriya khaiwi Kokborok Bengali tei Kokborok Satana Soron bai pori khwnarimani bagwi belai belai no hambai. Jai Guru. Tabuk chini bwskango tesa nari niti porinai Simarekha Debbarma, Komolpur Manik Bandar-ni. Jai Guru. Line o tongkui. Jai Guru. Jai Guru. Jai Guru. Mani ma ayango teisa jagao alochona khaijakma bagwi bini bodla ang porinai nari niti. Jai Guru, pori di ma. পরম প্রেমময় শ্রী ঠাকুর অনুকূলচন্দ্রের নারী নীতি গ্রন্থ পাঠ। জননীত্বে জাতি। নারী হইতে জন্মে ও বৃদ্ধি পায়, তাই নারী জননী। আর এমনই করিয়া সে জাতিরও জননী। তাহার শুদ্ধতার উপরেই জাতির শুদ্ধতা নির্ভর করিতেছে। স্খলিত নারী চরিত্র হইতে ব্যর্থ জাতি জন্মলাভ করিয়া থাকে। বুঝিও নারীর শুদ্ধতার প্রয়োজনীয়তা কি। মানে সংখ্যা 65। স্বস্তি, স্বস্তি, স্বস্তি। জয় গুরু। Joy Guru, mano belai belai no hambai. Thakurni thani ang surio, bini hamarini bagwi bo teibo kaham khaiwi Thakurni boirok pori khwnari manthung hinwi ang Thakurni thani surio. Joy Guru. Joy Guru, tabuk chwngno Sahitya Sodachar pori khwnarinai Srimoti Kalpana Ma Noatia. Joy Guru, line o tong. Joy Guru. Joy Guru, pori di. Maya gwnang Thakurni yak baithang bai swijak Sastro o Sodachar. যে কোনো চিন্তা বা চলন যখনই শরীর বিধানকে বিকৃত করে তোলে অস্বাভাবিক সংঘাতে, ব্যাধি আসে ওই পথে, আর ব্যতিক্রমই তার বাহন। বাণী সংখ্যা 4। Hello, Joy Guru. Chini Thakurni sudu Sottonusoron te Thakurni yak baithang bai swimani. Te onno kisu yak baithang bai hinna nangya do, Joy Guru. Joy Guru, tabuk tesa chwngno chini bwskango Sadhana di Rochita prayer khai khwnarinai Srimoti Solita. Solita Debbarma, Anandapur, Mohanbugni. Joy Guru, jotono no. Joy Guru. Online Matri Sammelon ni joto bukhuk tongo no Joy Guru. পূজনীয় সাধনাদি রচিতা, প্রার্থনা করি যাও। আমার ইষ্ট, আমার আরাধ্য জীবন তোমার। তোমার বৃদ্ধি আমার বুদ্ধিকে দাও। শপথ করছি, আমার জীবনের প্রতি মুহূর্তে আমি তোমার এই ইচ্ছাকে পূর্ণ করতে চেষ্টা করব। তুমি সুস্থ ও দীর্ঘায়ু হও। আমার জীবন আমি তোমার অর্ঘ্য দিলাম। ব্যথিত গর্বিষ্ঠ আদর্শ অনুপ্রাণ নরকে আমি অপূর্ব প্রাণ স্নানে স্নাত করিয়ে তোমার দিকে তাকে আরো এগিয়ে দিতে পারি। তুমি আমাকে ভালোবাসবার চলায় তোমাকে, তোমার ইচ্ছাকে মূর্ত করে, তোমার মহান অভিযানকে অবাধ্য করে তুলতে পারে। আমার অস্থিবৃদ্ধি পরম উদাতা, আমার পরম প্রিয় পরম। জন্ম জন্মান্তরের বহু তপস্যার ফলে তোমাকে পেয়েছি আমরা। আমাদের এই জীবন সার্থক হয়েছে, আমাদের জন্ম ধন্য হয়েছে, কৃতার্থ হয়েছে তোমার চরণ স্পর্শ করে। যুগের পর যুগ তপস্যা করেও দেবতারা যাকে মূর্ত করে তুলতে পারেনি, কত পুণ্য করতে ভগবানকে আমাদের প্রিয়তম। আজ এই শুভক্ষণে তোমার চরণে এই প্রার্থনা আছি। তুমি দীর্ঘায়ু হও, সুস্থ হও, সুখী হও, তোমার ইচ্ছা পূর্ণ হোক। আর দাও আমাদের সেই প্রেরণা, যা আমাদের সক্ষম করে তুলবে বাঁচা বাড়ার অপূর্ব সৌরভ ছড়াতে ছড়াতে। স্বপারিপার্শ্বিক আগাম দিককে তোমার জীবন বৃদ্ধি অনুকূল করে গড়ে তুলতে। ওগো দরদি বন্ধু, আমার সর্বস্ব তুমি, আমার জীবন। আমি জানি তোমার মতো বন্ধু, তোমার মতো প্রিয় আমার আর কেউ নেই। তোমার প্রতি কর্মের প্রতি ভঙ্গিতে আমার এই বিশ্বাস দৃঢ়তর হয়। আশীর্বাদ করো দয়াল। Hello? Joy Guru, bachwi kha khna? Hello? Khwnao, khwnao. Hello, khwnao, pordi. আশীর্বাদ করো দয়াল, আমি যেন মুহূর্তের জন্য ভুলে না, তুমি আমার শ্রেষ্ঠ, তুমি আমার অনুকূল, তুমি আমার শ্রেষ্ঠ। তাই প্রার্থনা দাসীর, তোমার জীবন চিরবন্ধনের বর্ধিত হয়ে উঠুক, তোমার বৃদ্ধি আমার বৃদ্ধিকে স্পর্শ করুক, আমার নারীত্ব ধন্য হোক, সার্থক হোক, তোমার নারী নীতি প্রতিপালনের। ওগো প্রিয় রাজাধিরাজ সম্রাট, তুমি থাকো, তুমি বাঁচো, আমাদের জীবন চালনায় প্রতি পদক্ষেপে ধর্মান্বিত হয়ে উঠুক। স্বস্তি, স্বস্তি, স্বস্তি। Joy Guru. Joy Guru. Ma Solita Debbarmano bini hamarini bagwi ang Thakurni thani surio. Joy Guru. Tabuk chini bwskango teisa Sri Sri Thakurni Panchali git khai khwnarinai Kumari Pinky Noatia. Line no tong? Joy Guru. Anandapur ni. Joy Guru. Joy Guru. Porom Dayalu, Porom Premomoy Sri Sri Thakur Bhokta. তোরা শোন রে ভাই, তোরা শোন রে বল যায়, জয় ঠাকুর অনুকূলের, শুনো পুণ্য কথা, শুনো পুণ্য কথা, তার বড়তা কহি বিবরণ। যে কথা শুনিলে হয় বিমোচন, এলো সোনার মানুষ, এলো সোনার মানুষ, মহাপুরুষ অনুকূল রায়। পাপী তাপী উদ্ধারিতে সোনার বাংলায়, গ্রাম হিমায়তপুরে, গ্রাম হিমায়তপুরে, পদ্মা তীরে জেলা পাবনায়। শিবচন্দ্র চক্রবর্তী অতি সদাশয়, মাতা মনমোহিনী, মাতা মনমোহিনী তার গৃহিণী অতি পুণ্যবতী, যার গৃহে জন্ম নিলেন ত্রিলোকের পতি। করে গৃহে আলো, করে গৃহে আলো প্রেমময় ঠাকুর অনুকূল, যার লক্ষ লক্ষ শিষ্য পূজে চরণ রাতুল। তার রূপ দেখে, তার রূপ দেখে ভাব দেখে কহনে না যায়, ভুবন মোহন রূপে সবাই ভুলায়। শুনো তার মহিমা, শুনো তার মহিমা মাধুরিমা নাহি পারাবার। নর রূপে এলো যে সে দেব অবতার। শুনো ধর্মের কথা, শুনো ধর্মের কথা, তার বড়তা অতি চমৎকার। বাঁচা বাড়ায় আসল নীতি, ধর্ম করো সার, করো খাদ্য বিচার, করো খাদ্য বিচার, সদাচার ঋষি বাক্য পালো, প্রতিবেশীর সেবা করে ইষ্ট পথে চলো। এই তো আর্য নীতি, এই তো আর্য নীতি, ধর্ম নীতি, হিংসা দ্বেষ ছাড়ো। হিন্দু বর্ণাশ্রম, পালো বর্ণাশ্রম, করো প্রেম, ইষ্ট কর্ম করো। জনন যাজন ইষ্ট রীতি যথাবিধি পালো, পালো ষষ্ঠ যোনি, পালো ষষ্ঠ যোনি, মহাবাণী পালন করো ভাই। ত্রিজগতে নামে এ তো বাঁচার পথ, বিষ্ণব অন্য কিছু নাই। বিধি মতে অনুলোমে বিয়ে করো ভাই, গড়ো আর্য সমাজ, গড়ো আর্য সমাজ, বাড়াও দাস আর্য কৃষ্টিরা। বুদ্ধ ইসাই রসুল খ্রিস্টে সমান চোখে দেখ, তারাই পূর্বতন, তারাই পূর্বতন, বর্তমান ঠাকুর অনুকূল। তার বিধি মেনে চলো, কাটাও মনের ভুল, পাবে মহাশান্তি, পাবে। ভ্রষ্টাচার ভালো। ধর্ম নষ্ট নাহি হবে, পাবে বাঁচার পথ এই সৎসঙ্গে, এই সৎ সঙ্গে মহারঙ্গে করহ বিহার। অধম সন্তান ভজে যুগল পদ যুগল তার। জয় পুরুষোত্তম, জয় পুরুষোত্তম, রসুল নাম, বুদ্ধ যিশু নাম, শ্রী চৈতন্য শ্রী অনুকূল কৃষ্ণ ঘন শ্যাম, বন্দে পুরুষোত্তম, পুরুষোত্তম। Joy Guru, Pinky Noatia mano belai belai no hambai. Ang bini hamarini bagwi Thakurni thani surio. Joy Guru. Tabuk Boromani git khai khwnarinai Saraswati Debbarma ma line o tong. Joy Guru. Joy Guru. Jogot Jonini Joy Guru mare video call khai rwchapdi. Jogot Jonini Bormano sotokoti khulumung riwi Bormani Panchali git suru khaio. জননী তোমায় বিশ্ব জননী ত্রিলোক পালিনী মাতা। জগত তারিণী বিশ্বধর মন ধ্যান রতা। প্রণামি তোমায় বিশ্ব জননী ত্রিলোক পালিনী মাতা। জগত তারিণী। তরিতে তাপিতে যত সব কিছু যাহারি সেবিতে। আশা নিরাশা এ আশা, বিস্মিত আত্মা ভুলিল নির্বিক পেল ভাষা। ব্যথিত যার শরীর চলন, নিঃশব্দে অভিব্যক্ত। পাপী পাপী জনে কেহ নহে দূর, কেহ নহে পরিত্যক্ত। নর নারায়ণ লীলা সঙ্গিনী এলেন পুণ্য তিনি ষোড়শী লক্ষ্মী মাতা। ষোড়শী লক্ষ্মী মাতা। কোমল পুরক শত কোটি পরশি যে। এই রাঙা চরণে লাগিবে সেদিন শতবার গুণে। প্রণামি তোমায় জগত জননী শক্তি রূপিণী যোগ মায়া। যোগ মায়া বিশ্বপালিনী তুমি মাতা। তুমি লক্ষ্মী অনুকূল জয়া, লীলা মায়ের নিত্য লীলা, পরমা লীলাময়ী তুমি। তুমি কার্যকরী অভয় দায়িনী, জীবন দাত্রী মা, তুমি মা অভয়, অনুকূল মাঝে তুমি মধুর, প্রেম সাগরিণী তুমি পরমা, তুমি মা শঙ্করী, তুমি দেবী মা, মায়া সঞ্চারিণী মহামায়া। প্রণামি তোমায় বিশ্বজননী ত্রিলোক পালিনী মাতা, জগত তারিণী বিশ্বজননী মন ধ্যান রতা, মন ধ্যান রতা, মন ধ্যান রতা। জয় গুরু। Joy Guru. Ang Saraswati Debbarma mano, mani bagwi ang Thakurni thani surio, bini nukhungni hamarini bagwi. Joy Guru. Tabuk prarthana rok paikha, Satana Soron boi rok pori baikha, sadhana ri rok pori baikha. Tabuk chwng bwskang agok thanani bagwi purohit no thungo, bwskang chwng agok thang rwmano tei kaisa panda o. Basi purohit kaino rw tong. Line o kwrwi bwle. Joy Guru. Ari network ni current rok bo kwrwi. Joy Guru, oh, Joy Guru. Joy Guru. 2 number rwchapnani sakana? Sayako, sayako. Tabuk rwchapmung panda o thana bagwi purohit no swngwi tongmani. Net problem boni bagwi se. Current bo kwrwi siya o khai. Purohit line o kwrwi hwnkha khe rwchapwi di bai 1 number no. Tamoni kotha hwnkhe. Joy Guru. Acha, Joy Guru. Tabuk current bo kwrwi abono kwrwng koprom. Tabuk rwchap khwna rinai angno 1 number o, ani bumung kha Mongolokhi Debbarma, AD Nogorni. Joy Guru jotono no. Mayani khachukjak Poromo Radha, mayani khachukjak Poromo Radha, khulumo ang ma nini yakungo, khulumo ang ma nini yakungo. Mayani khachukjak Poromo Radha, mayani khachukjak Poromo Radha, khulumo ang ma nini yakungo, khulumo ang ma nini yakungo. Chaturai motom guri guriwi, motom khumbarno yakungo bogwi. Chaturai motom guri guriwi, motom khumbarno yakungo bogwi. Mayani khachukjak Poromo Radha, mayani khachukjak Poromo Radha, khulumo ang ma nini yakungo, khulumo ang ma nini yakungo. Swngchar kotoro hamjakma riwi, hayung kotoro khairokma riwi. Swngchar kotoro hamjakma riwi, hayung kotoro khairokma riwi. Mayani khachukjak amani, mayani khachukjak amani, ma, ma, khulumo ang ma nini yakungo, khulumo ang ma nini yakungo. Khuluma ang ma nini yakungo. Nini kothoma kwthang tongano, nini kothoma sai tongano, nini kothoma kwthang tongano, nini kothoma sai tongano. Mayani khachuksa parama raja, mayani khachuksa parama raja, khuluma ang ma nini yakungo, khuluma ang ma nini yakungo. Mayani khachuksa parama raja, mayani khachuksa parama raja, amani ni mung tinsai tongano, amani ni mung tinsai tongano. Mayani khachuksa parama raja, mayani khachuksa parama raja, amani ni mung tinsai tongano, amani ni mung tinsai tongano. Mayani khachuksa parama raja, mayani khachuksa parama raja, amani ni mung tinsai tongano, amani ni mung tinsai tongano. Mayani khachuksa parama raja, mayani khachuksa parama raja, khuluma ang ma nini yakungo, khuluma ang ma nini yakungo. Joy Guru jotono no. Joy Guru, tabuk tei kaisa rwchap khwna rinai, 2 number o Srimoti Kunjorani Debbarma. Line o tong. Joy Guru. Joy Guru, rwchap di ma. আজ শ্রাবণ মেঘে সাইল গগন কাহার তরে রে। মা এসেছেন মোদের ঘরে, মা এসেছেন রে। শ্রাবণ মেঘে সাইল গগন কাহার তরে রে। মা এসেছেন মোদের ঘরে, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন, মা এসেছেন, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন মোদের ঘরে, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন ঘরে, মা এসেছেন রে। শ্রাবণ মেঘে সাইল গগন কাহার তরে রে। মা এসেছেন মোদের ঘরে, মা এসেছেন। ও মা হাওয়া সুগন্ধে, সেই তো মায়ের রাঙ্গা, রক্ত রাঙ্গা চরণ পূজাতে। ওই ছলছলিয়ে নদীর জলে ঢেউ জেগেছে রে বিপুল তরঙ্গে। আজ মেঘ ছায়া মোদের মায়া পরাণ ভরায় রে অরূপ বিভঙ্গে। মা এসেছেন, মা এসেছেন, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন মোদের ঘরে, মা এসেছেন রে। আজ বিশ্ব সাজে নবীন সাজে করতে বরণ রে জগৎ মাতাকে। আজ বিশ্ব সাজে নবীন সাজে করতে বরণ রে জগৎ মাতাকে। তোরা শঙ্খ বাজাও, ঘন্টা বাজাও, তোরা শঙ্খ বাজাও, ঘন্টা বাজাও, উলুধ্বনি দে। মা এসেছেন আবার ফিরে মোদের ঘরেতে। মা এসেছেন, মা এসেছেন, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন মোদের ঘরে, মা এসেছেন রে। কাটবে মনের শঙ্কা দ্বিধা দ্বন্দ্ব যাবে চলে, পড়বে আঘাত। রঞ্জিত সব জলার বাধার মূলে। কাটবে মনের শঙ্কা দ্বিধা দ্বন্দ্ব যাবে চলে। করবে আঘাত সঞ্চিত সব জলার বাধার মূলে। ঘুচবে সকল ভয় ভাঙবে, ঘুচবে সকল ভয়, ঘুচবে সকল ভয়, ভাঙবে পরাজয়। এবার করব পূজা জগৎ মাতার চরণ। মা এসেছেন রে, মা এসেছেন, মা এসেছেন, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন, মা এসেছেন, মা এসেছেন রে। শ্রাবণ মেঘে ছাইল বন তাহার তরে রে। মা এসেছেন মোদের ঘরে, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন, মা এসেছেন, মা এসেছেন রে। মা এসেছেন মোদের ঘরে, মা এসেছেন রে। জয় গুরু। Joy Guru. Belai belai no hambai Thakurni thani, ang Kunjorani ma no bini bagwi hamari sano Thakurni thani. Joy Guru. Tabuk tei kaisa rwchapnai Suchitra Debbarma, Mohanpur, Sibaijolani. Line o tong? Ma Suchitra line o tong? Joy Guru, Joy Guru, Joy Guru, norok. Oh. Khna, watwi no, watwi de phai tong norok? Phaio kaki, current bo ta se phaio, current kwrwi kwrwi. Borom phaire, phirang koma se gori kwrwi. Abono, rwchapdi kaki, Joy Guru. Gopal Gobind জয় অনুকূল, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ। গোপাল গোবিন্দ জয় অনুকূল, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ। সত্যের শ্রীহরি চেতাতে রাম, সত্যের শ্রীহরি চেতাতে রাম, দ্বাপর জয় শ্রীকৃষ্ণ রাধা রাধা নাম, দ্বাপর জয় শ্রীকৃষ্ণ রাধা রাধা নাম, রাধা নাম, রাধা নাম, রাধা নাম, রাধা নাম। গোপাল গোবিন্দ জয় অনুকূল, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ। গোপাল গোবিন্দ জয় অনুকূল, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ। পুরুষোত্তম সবাই গুরু নর ভগবান, পুরুষোত্তম সবাই গুরু নর ভগবান। কলির শেষে অনুকূল নাম, কলির শেষে অনুকূল নাম। লহ গো প্রণাম, লহ গো প্রণাম, লহ গো প্রণাম, লহ গো প্রণাম। লহ গো প্রণাম, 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 লহ গো প্রণাম। গোপাল গোবিন্দ জয় অনুকূল, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ। গোপাল গোবিন্দ জয় অনুকূল, নর রূপে তুমি নর নারায়ণ। নর রূপে তুমি নর নারায়ণ। নর রূপে তুমি নর নারায়ণ। রাধা নাম, রাধা নাম। বলো, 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 এই সত নাম। বলো, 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 এই সত নাম। রাধা নাম, রাধা নাম। Bolo, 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 ei sadhana. Bolo, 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 ei sadhana. Radha Nam, Radha Nam, Radha Nam, Radha Nam. Gopal Gobind Jay Anukul, নর রূপে তুমি নারায়ণ। গোপাল গোবিন্দ জয় অনুকূল, নর রূপে তুমি নারায়ণ। নর রূপে তুমি নারায়ণ। নর রূপে তুমি নারায়ণ। Joy Guru. Joy Guru, khwnaliya kaki. Khwnaliya da? Net si problem khwna. Khwnakha, khwnakha. Joy Guru, phone phan si khwnaliya. Ari yang gurung gurung wati phai tongkha ka. Duna yang khwnaya phan si yang o khwnakha. Joy Guru, Purohit basi tam saka kok bujiliya. Yang o khe khwnai tong la khe. O, yang khe khwnaya. Tara aphuru tower kwrwi wngkha na, abono, Joy Guru. Joy Guru, tono khwnajak na. Paikha. Paikha, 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 first rwchapmani sai wngliya, khoma khaidi jotono no online tongnai rok. Khwnatokha, khwnatokha, Joy Guru, agogwi thani koi. Joy Guru. Sujitra ma no belai belai no hambai. Bini nukhungni bagwi ang Thakurni thani hamari sano, Joy Guru. Tabuk rwchapmung panda rok to paibaikha. Tabuk tei kaisa panda o chwng thalainai. Tabuk khe Thakurni kwthar kok samani panda. Joy Guru. Chwngno tak puilano kwtharni Thakurni mani kok sai khwnarinai. Kunjarani Debbarma. Joy Guru. Line o tong Kunjarani ma. Joy Guru. Joy Guru. Maya gwnang Sri Sri Thakur, Porom Aradhya Sri Jagat Janani Sri Sri Borma, Porom Pujyapad Sri Sri Borda, Porom Pujyapad Acharya Dev Sri Sri Dada, Porom Pujyapad Sri Sri Babai Dada, Porom Pujyapad Sri Sri Obin Dada ni kwthar yakungo khulumung yapharo. Tai tinini o Matri Sonmelon ni purohit maya gwnang ama song jotono no ani khapangni Joy Guru. Waisa phano ang sajakya. Tinino ang sanai, thaisa thani kok chaya khlai nakadi. Tini dikha nawi ang bwswk jora agukha, bono kisa rwnai. Belai belai no swlaijakma hai bo wngkha nogo. Phung aya khle achuk bwchaui ne istopiti khlainani tai prarthana khlainani time to time achuknani bagwi. Boni pore khlai tongkha hwnkhe nokni samung humung tangnani. Khwna khwna. Bachwi? Joy Guru khwnao, sadi. Ang to waisa phano sajakya omo hai rok. Haiphano tini sainai mani. Kisa koroma tongo to. Makha hamkha tabuk. Tabuk bahai khe kaham tonani chesta khlainai bono nai tongo. Joy Guru kono khan khnaliya. O, ta khre khna bachwi. Joy Guru khnakha, khnakha. Chwngno bwskang aguk rwi twi than. Dikha narwkha. Khub kaham. Lama jabra achaijak, bono jabra hogwi himnani saka. Tabuk bahai khe bwskango himnai kaham khe bono chesta khlaio. Thakurni mung nao. Nogo bo onek poriborton bo. Joy Guru, Resmi ma sabo, Resmi ni wngko mute off khaidi, ban bo ba bini bagwi se wngko wngko tongo, nosto wng tongo. Khwlai. Joy Guru, bachwi khwnao? Joy Guru khwnao. Bachwi. Joy Guru sadi khwnao. Sarik. Jotono. Hwnkhe ang time tongo. Bwskango tei khlainani bagwi phan rwthwng. Ang waisa phano sajakya, alochona rok khlaijakya. Aswk jorano sawino paikha basi. Joy Guru. Joy Guru. Kunjorani mano belai belai no hambai, hambai. Chwngno kwtharni, thakurni, boromani kok sai kaham kaham kok sai khwnarimani bagwi belai belai no hambai. Tabuk chwngno tei khoroksa sai khwnarinai Nomita Debbarma, Nomita Debbarma man line o tong Agartala ni. Joy Guru. Joy Guru. Khwnabai. Jotono no. Bonde Purushottamam, Bonde Purushottamam, Bonde Purushottamam. Maya gwnang Thakurani, Parama Aradhya Jagat Janani Sri Sri Boroma, Prem Pujyapad Sri Sri Boro Dada, Prem Pujyapad Sri Sri Acharya Dev Dada, Prem Pujyapad Sri Babai Dada. Kwthar manjak. tong amani soman, ani baini soman, ani sakchalai. Manjakya dada songno bo jotono no ani hamjakmung. Jai Guru. Tini Jisu nono purohit ni dagimung bai kok sanani, kaisa thani kok sanani bagwi ma bachakha. Kaisa ban bo sai boloi kwrwi. Jodi no chaya suya sajagwi tong hwnkhe ano nakar bai di, tei thakurno bo ang nakar sanjago. Tamo sanai thakurni kokno tei mani kokno. Thakur wngkha o biswa brahmandni malik. Tini borok rokno phwrwngna bagwi noro rupe jonmo na phaikha, tei bini logi mano Sri Sri Jagat Janani Sri Sri Boromano bini lila songini khlai twi haikha. Sri Sri ma, Sri Sri Boromani ma mung wngkha Sri Sri Bala Devi, buphani bumung Ram Gopal Bhattacharya tei bini bumani bumung Trinoy Devi. Tini 1301 14 Shrabon Robibar Krishna Dwadoshi Pabna jelai Dokadoho gram jonmo nakha. Tai 1313 28 Shrabon Sombar Sri Sri Thakur bai Sri Jagat Janani Boromani bibaho wngkha. Aphuruni simino bini phwrwngmani sikha dikhani lila wngkha swngcharo. Tai bwrwirokni bagwi bo a boisisto twi haikha. O boisisto wngkha nistha, dhormo, sukrusha, seba, sahajyo, songrokhon, prerona, projojon. Sri Sri Jagat Janani Boromani sabo o atta boisisto twi no bo lila khaikha. Tini ekdino, ekdin salsa thakurni oro ek ma bwsai bai walaiwi thakurni oro phaikha, phai sapaikha. Phai sapaikha, thakur khwnai tongkha, hwnkhe hothat khe aphuru dipor 12ta. Boromano saka, Boroma thani, Boromano saka lem nahana bagwi. Boroma thangkha lem nahana bagwi, tubui rw phaikha. Saka, "Phwnangdi," hwnkhe phwnangkha, "Bwthadi," hwnkhe bwthakha. Taisa bari ridi hwnkhe bari rikha, lem khaidi hwnkhe khaikha, bwthadi hwnkhe bwthakha, talangdi hwnkhe talangkha. Ta o bwrwi aphuru khe o ma bo uansukha, uanajakha, omo tamo wngma kwlaikha. Aswk dipor jorao bahai khe thakur lem phwnangdi hinwi sai tongkhana, Boromano bahai khe sakhana hinwi. Aphuru bo niji niji chinta khai uansugwi sakha, thakurno maap sankha, "Thakur, ang tai omo hai wngliya." Abo thakur mane phunukmani je bihik bwsai ama hai khe walai phano mane dojjo wngnani nango, dojjo tongnani nango chini bwrwirok wngkha. Tai bwsaini je bo somoyo chini bwsai chwng, chwng bahai khe tongkha hwnkhe chini bwsai chwng hamjak. Tai bwsai chwngni bo jorao tam nang, bo somoyo tam khaina nang, obo jotono chini bwrwirok sina nango. Nok nukhungni bagwi tai bwsa bwtwino bo jora bahai khe tona nang. Tai chwng buma wngkha chini bwsa bwrwi bai. Jainani. Boroma emon dojjo, bo thakurni bagwi, thakur jesa phano wngkha hwnkha hwnkhe, thakur bo somoi tamo nang, bo somoio thakur tamo wngwi tong, obo jotoni bini khiyal. Sajakya sinino, dagijakya sinino bo phat phat khe tubui rw phaio. Bo abo jotono nojorwi tongo. Chana nwngnani hoite, kana chumnani hoite, joto digino. Amo hai kheno chini bwrwi rok bo o atta boisisto no twi palon khai tongna nango. Chwng chini bwrwi rok atta boisisto no khibiya hwnkha hwnkhe nok nukhungo kunu somosya phaiya. Jotono muitu khai atta boisisto no muitu khai palon khai tongna nango. Chwng atta boisisto no twiya hwnkhe chini bwrwini kunu porichoi kwrwi, bumarokni kunu porichoi kwrwi. Atta boisisto no maniwi twi tongkha se chini bwrwirokni porichoi. Khwnaya da? Jai Guru, khwnao. Khwnao, khwnao sadi. Oh, Jai Guru. Tai tamo sanai, ang sai bo loi kwrwi. Chwng niji niji chini bwrwi rok wngkha buini nok nukhungo waisale buma wngwi nai, waisale sok hamjwk wngwi nai, buma wngwi nai, je nukhungo thangkha hwnkhe chini bwrwi rok jotono ani songsar, ani poribar hwnwi khao uansugwi nana nango. Je nukhungo thangwi ani songsar poribar hwnwi uansugwi nakha hwnkhe a nok nukhungo kunu tai somosya phaiya, bata bikno phaiya, a songsaro suki santi wngnai. Abono tabuk next generation phainai bwsa, bwrwi bwsarokno sao, ma rokno, jate amo hai kheno tongnani wngthung. Buini ani hinyawi, tai nijino niji swnamwi, nijino niji khlai phunugwi, protibasi, parani protibasi rokno tongwi phunuknani kaham khlaiwi, chaya nukha hwnkhe sawi rwnani. Sawi rwngya, mane chajakya wngkha hwnkhe ang niji khlai phunuknai, tongwi phunuknai, baksa uansukhe abono tongwi phunukjak tongmani nukha hwnkha khe uansukgo je bini tongmung kaham, chamung kaham, abono swrwngnani amo hai khe rok uansukjak. Abono bwrwi wngkhe dojjo tongna nango. Bo chini bwrwi rok tamo khai maya tong, jotono khlai mano. Kaham bo khai mano, hamya bo khai mano. Sasui bo mano, mansui bo mano, jotono khlai mano. Obono bwsai bwsa nokni nokhorwi thangkha hwnkha khe, jokhon tei nogo phaikha hwnkhe chwng bwsai bwsano mwnwi sogwi kha kwchang rwsoknani, twirok bedoknani, hang hang kang kang wngyawi kebo kebo tongo. Tabukni bororok to aswk aborokno, a sebarokno aswk uansukya, maniya. Je bwsai bwsa kebo tongo, tangwi chanai, tangwi chanai samungni wngkha o thangkha khe yango bujiya haino tongthok tongwi, bwsai bwsa nogo phaikha hwnkha khe aphuru se hal hal tangnani, kuru kuru khlainani, bwsai bwsa samungni lengma lengsa phaikha hwnkha aborokno nugwi kha kwchangya wngo. Abono amtwi khe jate tongya tei bwsai bwsa nokni thangsini no bwsa tongkha khe ba bwsa thuchini samung paisogwi kwchang kwchang khaiwi bwsai khe sini tongsoknani songwi songwi muphunwi kwchang kwchang khe. Ya abono bwrwirok amorokno bujiya hwnkha khe nogo tai walaimung kakliya wngsinai. Agi rogo thakurno maya phuru bwswk sibo siya saibo maya. Bo ang mondirno nukha hwnkhe omo tamo bomti thakur. Jago, je prarthana rok khaima khna kha kai. Amtwi rok bwswk khlaina muchung ang prarthana khaima khna kha kai. Amtwi na khlai rok naina muchung bahai na rok hinwi uansukjago. Hingke tabuk town rogo bara rok tongphai bo chini guru boisong rok bai no. Bisong bai. Sai bo maya dikha nao nao bo khe thangbaio. Ang khe sa bongno thangma nugwi se thana muchungwi rwktharwi thangkha bongno thangwi aphuru babai dada ni yaktwi dikha nakha. Dikha nawi thakurno manwi mano manwi bwswk bwkhao tongthokha, bwswk khakchangma mankha thakurno manwi. Bwswk hamjakha ang. Puila phuru saimaya, o bomtwi khe haino ligi lagai khe khai tongkha ani bwsai bai kwnwi khe. Lama himtwtwi se ani bwsaino apas paiya ang kok athang batang sisakgo. Lama himtwtwi ani bwsai bo doctor o thangmani. Bono sonography khainani hin talang thangmani doctor o. Talang thang phuru lama o se budi ma kholaikyo. Hadi aro dikha rok bo chwng thanglaiya da thanglaiya no hwnwi. Hwnkhe bobo a himtwtwi no, ao hindi ta tho thanglaiya no hwnwi gosi rwkha. Hwnkhe thanglai hor wngkha phaikha hwnkhe no. Tani dino phano sai rohorjakha, wngkha STBT rwna nango, aswk phungo prarthana khaina nango hwnwi sai tongkha. Wngkha khwnai phaikha, khwna kheno sibo siya, saibo maya hwnkhe gari o bo buino swngnaikha, baisong rokno, guru boisong rokno, bahai bahai wngkha aphuru ba aswk bo kaham khe sanai kwrwi ba. O sal chugwi phungo se taratari phat phat bachaui STBT rwi mojomti 6:30 amo hai rogo se chwng prarthana khaio, saibo maya. Ulo se bai koto song phaio, tak bai sagri se song, da Doctor Sudhir song, Arjun song rok phai. Aphuru se sao chwngno bahai kisa hai hai kisa khaio hwnwi aphuru se sai mano. Mano maya phuru bo ani bwkrajwk masa tongo, ang je tabuk ma jemni sao ang thakur da doya khai tongjani, ang bo thakurno mana bagwi ang je thakur sama hai ma sama hai ma khaima hai khe omo hai kheno khlaijak tongo, ang abono tabuk thakurno ma sao, He Probhu, nono ang mana tongma bagwi da ani ontoro aigini simino amo hai kwrwi. Ani bwkrajwk 115 bosor wngkha, bono ang palon seba khai rohoro. Abono ang tak thakurno saima tongo. A jorao sikla tongphuru phano nono mama tai ang teibo sikamo, ang saimankamo. Chwrai wngya rok sini sini mankha hwnkhe ang thakur hai khe ang bo bwsa achari mankha, mam hai khe ang thakurno tabuk aradhona khaima tongo. O jora paikhe twi o adang madango manwi tabuk phwrwngnani buya, phwrwngyani buya, tamo hwnwi sanai. Tabukni chwrairok wngkha buji khe se bujimung, bujiya khe bujiya. Nini sai se teibo borok siwi tongo. Borok teibo sana rwng tongo, nwng tamo sanai. Bono thakurno ang saima tongjago tabuk thakur. Kaham khainaibo nwngno, hamya khainaibo nwngno hwnwi thakurno surima tongo. Bono pai phelaiya khulumani ang. Para rogo bo thakurni kokno sana thangkha khe, thakurni kokno sakha khe, jajon khai khe, ulta lachima sisa hai se wngo, chwng bujiya gwja. Tamo hwnwi sanai, sakha khe, "Ih, abo borokni mwtai, abo borok se bwla, aborokno ta hwnwi mwtai hwnwi wngwi tong. Abo bo tamo khainani, wansani mwtairokno wansa se bwla, omo bo abo hairok," khe ninda hai khe sao. Chwng tobo bongno tamo sanai, sakha khe bo bujiya. Kono mote ani buaini bwsajwkno tai ani bubaini jwksongrokno kono mote naharwi mankha dikha. O bubaini jwkno le je ang sao amo hai kheno khlai rwi mano. Bo Pori naio man boisisto. Tai tam sanai mani kok sa chwng to daily ni khwnai tongo. O kok no kok, o kok no kok, tobo sanani nangma bai ma. Srabon mas to mani jonmo mas bwswk tongthokma mas. Tabuk se o corona ni bagwi online twi khaio, agi omo wngya phuru o hamsa rogo nokbrung nokbrung khlai lai bwswk tongthok lai tong. Sanja prathona wngkha khe no nokhor laiwi nokbrum nokbrum khlai laio. Dipor jora rogo, sarik rogo bwswk tongthok lai. Tabuk khe nok nogo thangwi malai lai liya. Tai tam sanai. Aswk jora twi sawi no ani ukulugo tai kaisa group o tongkho. Bo sai khwna rw to. Aswk jora sawi no ani thaisa thaini kok samani bathagwi rwsino jotono no Joy Guru. Joy Guru. Anita Debbarma mano belai belai no hambai. Thakurni thani ang o bini nok nukhung hamarini bagwi. Au bo belai nangma nangma sai khwna riro no. Chini Hello. Thakurno mani bwtang. Joy Guru, sakal dada. Au belai belai hambai. Debbarma mano. Oh. Abo borokno nukrina bagwi focus, borok baksa nukya phano tongo, aboni bagwi se. Oh. He, he, he. Dada. Baksa nukya rok wng tongla, aboni bagwi se. Koti koti khulumung yapharo, Jagat Janani Bormani yaphungo khulumung yapharo, Sri Sri Bordani yaphungo khulumung yapharo, Acharya Dev Dadani yaphungo khulumung yapharo, Kobai Dadani yaphungo khulumung yapharo, Obin Dadani yaphungo khulumung yapharo. Tai o matri sommilono manjak joto ama songno ani hamjakma tai khulumung yapharo. Borokma bai thakurni kokno to sabo saphaiya. Chwng je tabuk wng tongo, ses boyos o chwng, ordek boyos o chini thangwi tongo thakurni kokno sabo saphaiya. Ang puilano sana muchungo, khwna 7 August chini Sri Sri Jagat Janani Boromani hobisonno, Tirodam tithini hobisonno khwna chini Boromani. Jotono hobisonno tonglai mankha to kaham belaino. Jotono sostini yaphano hobisonno to tongwi mano. Chwngno Boroma songsarni lamano takhuk mane bahai khe tongnani nang, bahai khe khlainani nang, chwngno phwrwngwi kwlang. Tei chini ani swkang je bukhuk khoroknwi thakurni kokno, Boromani kokno kaham kaham bai sawi bujagwi khwnarikha. Boromani samani mote khai cholinani hwnba khe chwng chini bwsa bwtwirokno chikonni hoiteno chwng phwrwngnani nango. Pora sunani bisingtwi phano chwng chini thakurni raida mote, Boromani raida mote chwng pora sunani bisingtwi phano songsarni samungno kisa misa phano chwng khlai rina nango. Pora to 24 ghonta poriwi tongya. O porima bisingtwino joto samung humung kisa phwrwngnani nango. Chwng kaham khlai khainai, chwng mari kaham khlainai, songsar khainani hwnkhe joto rwngya hwnkhe chwng nogo onek walai suklai phailaio. Baksa baksa bwrwirok tongo songsaro kunu khlaina rwngya, bwsai office o thango, bwsai office ni phaikhe mamwi songwi chario, obo hai rok bo tongo. Hwnkhe chwng thakurno manwi, thakurni raidano so, thakurno hamjagwi chwng thakurni kokno chwng daily salai tongo, Boromani kokno chwng daily salai tongo chwng. Bobo hai khe cholina nang, bobo hai khe tongnani nang, joto se chwng siwi tongo. Chwngno joto se phwrwngwi kwlangkha. Hwnkhe chwng tabuk jodi chini bwsa bwtwirokno kaham kahamno phunugwi riya hwnkhe, porio porio hwnwi simi porani line o simi tonwi rikha khe, borok ulo buini songsaro thangkha hwnkhe, bobo hai khe songsar yachaknai, bahai khe khlainai, bahai khe bwkrajwk bwkra tei para protibasi bai bwsaino bahai khe seba khainai, borok bahai khe sinai, tabukni hwnkhe no buma hamjaknai chwng phwrwngwi rohorya hwnkhe. Chwng buma wngnairokni daitto wngkha chwng bwsa bwtwirokno kaham lama phunuknani, songsar khaikha khai bobo hai khe tongwina nang, bobo hai khe para protibesi bai tongwinani nang, obono chini bisi main hingo khai. Tabuk rang puisa tongma bai bo songsarno naithok khe twlangwi maya. Nini achar bebohar jodi hamya hwnkha khai, nini kotha barta jodi hamya hwnkha khai, rang puisa bai kunu din abono paiwi maya. Chini asol hwnkha khe chwng niji kaham khe cholikha hwnkha khe se sob kisu. Nijini rang puisa jeswk phano tongthung rang puisa bai kunu dino borok choliwi thang maya. Asol hwnkha chini choritro goto se thik khaina nangnai. Chini nukhungni bwsa se kaham khaina nangnai, hwnkhe se joto kaham wngwi thang manai. Chwng ma jatirok joto digi lokho tongna nangnai chini bwsa bwtwirokno. Tamo chwla tamo bwrwi, bwsarok bo line o him, bo digi tong, bahai khe tong, abo joto chwng nojor narwkna nangnai. Borok jodi hamya lamao thanani hwnkhe, borokno chwng bini bandobi hisabe chwng bo bai close khainai, bini tongmung chamungno chwng swngnani nangnai, bono kwchang bagwi chwng swngnani nangnai, chwng phwrwngnani nangnai, jodi hamya lamao himnani hwnkhe, bo bahai wng lama hamya o de himwi tong, abo chwng joto borok bai ekdom close wngwi nai, bandobi wngwi chwng ma swngnai chwng buma rok. Bupha song to omo hai rokno swng tongya. Chwng buma songno swngwi, chini bwsa bwtwi rokno jate kaham lamao twlang mana twi khe chwng nojor ma narwknai. Chini main wngkha hwnkha khe no chini bwsa bwtwi rokni kaham unnoti lama hwnkha khe no chini bwrwi rokni kaham lama hwnkha khe no tamo chwng songsar khainani hwnkhe tei bwsai kaham manani nangnai. Bwsai kaham mana nangnai tei bwkrajwk bwkrani seba jotnono khaina nangnai. Bwsai jeswk pot kotor phano chakri khai tongthun, ba niji jeswk kotor phano chakri khai tongthun. Swkang bariya, o ani songsaro je, o songsaro je kaijak thangkha khai sabo sabo tong. Borok bai se swkang, nijini hinwi, nijini borok hinwi, borok bai chwng close ma wngnai. Obo ani bwkra, ani bwkrajwk hinwi uansugwi tongkha hwnkha khe no chini uansukmani hamya phaio. Chwng ani, chwng bwrwi rok hwnkha khe kaijagwi thangkha hwnkhe se chini songsar. Buma buphani nok le chwng je kaijakya sakti. Kaijagwi thangkha hwnkhe no bwsaini buma buphano se buma bupha hwnwi chwng kaham khlainai, seba jotno ma khlainai, hwnkhe se songsar naithok wngnai. Tini ani nini hinwi uansuk laiwi phaiya tongkha hwnkhe no chini songsaro walaima phaio. Koto, koto jamela phaio. Obono no chwng maniwi ma cholinai. Ani bwsaini nokno ani nok hinwi, ani buma bupha hinwi, ani takhuk bukhuk hinwi, chwng joto baino haba khatai ma cholinai, hwnkhe se chini bwrwi rokni songsar naithok wngnai. Baksa baksa jagao nugo, onek jaga no tongo. Ba bwsai chakri khaikha, hwnkhe bwsaini logi thang tongwi o, yang buma bupha hwnkhe tai made masa, made masa ya, omo hai rok khel khaya rok tongo. Hwnkhe o buma buphani bwswk dukhu nangwi tongo. Buma bupha pori logwi pori rima bai se bwsa bwtwi bo pora mano, ba chakri rok manna. Hwnkhe jodi chwng chakri manwi thangkha hwnwi chwng buma buphano khibi kwlangkha hwnkhe buma buphani bwswk dukhu phaina. Jate omo hai wngya twi khe chini bwsa bwtwi rok. Jesa joto bo group bai group ni bwsa bwtwi rok. Jotono kaham khe phwrwngwi chwng jate o jinis no chwng sikariwi rohor manani twi khlainai chwng khel ma tongnai. Chwng thakurno hamjakma haino chini bwsa bwtwi rokno bo hamjagwi chwng joto raidano ma phwrwngnai. Hwnkhe se chini thakurno mani mani, thakurno hamjagwi je chwng boromano hamjagwi je chwng thanai sal, thanai masni 17 tarikni hoite chwng chini Jagat Janani boromani achaima salno rwgwi chwng bwswk tongthotok khlainai. Chwng boi poriwi nai, gan rwchabwi nai, thakurni alochona khainai, chwng bwswk manwi lai phai. Chwng bo time o time phainani, bo time o 3:30 bajinani, obo simi se chwng nailai tongo. Saboni tamo tong, saboni tamo kwrwi, saboni rwchapjaknai tong, saboni alochona tong. Naikha hwnkhe bwswk anondo wng. Chwng omo hai khe je hamjakma hai khe kaino, chwng bwsa bwtwi rokno bo o jinisno chwng khnai rina nangnai. Chwng simino niji niji khlaiwi, chwng simino niji niji Sotsong wngthung, matri sonmilon wngthung, hablai khnai tongkhe wngna nangglak. Bwsarokno bo chwng dagiwi habrina nangnai. Hwnkhe se bwsarok bo sinai. Hwnkhe se bwsarok bo thakurno hamjakmani wngtonai. Omo hai rok haino chwng joto ekota khlainai je chwng tabuk o corona ni poristiti twi phano chwng nogo nogo sotsongo matri sonmilon khaikha hwnkhe chwng omo hai khe borok le aswk malai mankhamun. Chwng ek ek dino se 70-80 jona rok chwng ekota wngwi nai chwng mani gan git khai tongo chwng. Chwng bhagyoban. Boromano manwi, thakurno manwi chwng. Chwng nogo nogo khaikha hwnkhe chwng khub jure hwnkhe 20-25 jon wngkhamun, jani jani elakani simi se. Chwng tabuk le joto jagani borok bai se chwng malaiwi nai. Chwng thakurno lobwi tongmano, boromano lobwi tongmano. Obo hai bhagyoban chwng. Tei hai bhagyoban tei sabo tong chwng. Thakurno manwi belai no chwng bhagyoban hwnwi chwng nijini je uansukgo. Ba abono ulo jate bwsa bwtwi rokbo omo hai kheno Thakurno hamjagwi borokni poribortono bo bongni bwsa bwtwi rokno manani wngthun hwnwi chwng obono kaham khe chwng uansugwi borokni digino chwng ma naisuknai bisingtwi. Bwrwi rok joto digino para protibasi bai tongnani hwnkha khe bo joto para o to Thakurni nam najak kwrwi. Nam najak ya phano borokno jate chwng Thakurni nam nahar manani twi khai. Thakurni kokno saui jate borok bai mila misa khaina Thakurni kokno saui jate Thakurni namno chwng borokno khiklai manani twi khai chwng Thakurni kokno sai ma khwnanai. Hwnkhe se chwng chini jotoni, joto guru, guru bai guru boni para protibasi wngna. Chwng niji niji sini ganjani nogo khlai tongma bai bo wngya. Sabo sabo dikha nahajak tong. Sabo sabo satsongo rinai, sabo sabo matri sonmilon rinai. Sabo sabo activity khlai tong. Aborok chwng khlainani bising dorkar. Abo ani para o activity khakhai khakhaiya. Abo naina to ganjani, ganjani upojojona, ganjani elakani bai to abo jotono joto ma phano chwng khelma khailainai. Tabuk je mane bi wngkha jono twi kisa paina se nai tong, tei bisi din khe. Hwnkhe jate joto guru bonsongno o mani o jotono jukto wngmana twi khai chwng jotono sohojogita khlailaiwi nai. Janjani para protibasi o sabo sabo dikha nahajak tong, sabo sabo tong, abo naiwi chwng mani o jono twi o chwng jate jotono jukto khairwi mana twi khlainai. Abono chwng ma khelma khailainai. Alochona rok to aswk khai rok bo obas kwrwi. Tamo sanai, boromani kokno to sabo sabaiya. Ar aswk Thakurni boi rok bo porijakya ba Thakurni wngkha alochona rok bo aswk khaijakya. Khai rok bo obas kwrwi. Je kaisa thaini samani jodi chaya rok tongkha hwnkha khai, jokhoni simi no khwna khano. Saui no tini ni o matri sonmilon manjak tongnai joto ama jati songno. Haino hai ani khorangni hamjakma tei dui guru yapharwi orono ani kaisa thainwi Thakurni kok samani pairikha. Joy Guru. Joy Guru. Ma Sagorika Debbarmano belai belai nangkukma kok sai khwnarimani bagwi chwngno Joy Guru. Bini nukhungni hamarini bagwi ang Thakurni thani surio Joy Guru. Bachwi Purohit tabuk chwng paithak dige thanglai ya, thanglai sinai da, tak Joy Radhe. Tak Joy Radhe rwi, Joy Jani rwi pai. Acha, Joy Guru. Joy Guru. Tabuk chini wngkha to paithak dige thangkha, tak Joy Radha wngkha, Joy Radha rwchapnai center number 1 ni. Joy Guru, line ro tong. Rubala Debbarma line ro tong. Oh, tongo, Joy Guru. Joy Guru ma. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Radhe Gobindo Gobindo, Gobindo Gobindo, Gobindo bolo sada Thakuri. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Harare mani koposa puri, bodoni bolo Hari Hari. Hari Nam Param Brahma, Nitiramol Brahma, Adharma Sudharma, Harare. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Harare Nam Kodiru Asa, Ajapa Name Kore Mesa, Radhe Gobindo Namti, Bodoni Loye Koyo. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Radhe Gobindo Gobindo, Gobindo Gobindo, Gobindo bolo sada Thakuri. Joy Radhe Radhe, Krishna Krishna, Gobindo Gobindo bolo re. Harare Mani Koposa Puri, Bodoni Bolo Hari Hari. Hari Bol, Hari Bol, Joy Guru. Charubala Debbarma nono belai belai no hambai. Chwngno Joy Radhe rwchap khwnarimani bagwi. Bini nukhung hamarini bagwi Thakurni thani surio. Joy Guru. Tabuk Joydoni tei Aku Bandoni rinai Srimati Saraswati Debbarma ma. Line o rw tong, Joy Guru. Joy Guru. Joydoni ri. Joy Guru. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Porom Premoy Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki Jai. Porom Premoy Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki Jai. Porom Premoy Sri Sri Thakur Anukul Chandra Ji ki Jai. Porom Aradhya Jagat Janani Borma ki Jai. Porom Aradhya Jagat Janani Borma ki Jai. Porom Aradhya Jagat Janani Borma ki Jai. Porom Pujoniyo Sri Sri Borda ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Borda ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Borda ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Acharya Dev Dada ki Jai. Porom Pujo Pada Acharya Dev Sri Sri Dada ki Jai. Porom Pujo Pada Acharya Sri Sri Dada ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Babai Dada ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Babai Dada ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Babai Dada ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Obinda ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Obinda ki Jai. Porom Pujo Pada Sri Sri Obinda ki Jai. Matri Sammelon ki Jai. Matri Sammelon ki Jai. Matri Sammelon ki Jai. Satnam ki Jai. Arya Krishti ki Jai. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Arya Krishtim. Bande Arya Krishtim. Bande Aham Krishna Devatam. Bande Aham Krishna Devatam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. Bande Purushottamam. আহানধ্বনি, আর্য স্থান পিতৃস্থান, উচ্চ সবার পূজ্যমান। অমর রহুক আর্যবাদ, জাগুক উঠুক আর্যজাত। আর্য কৃষ্টি যা বেগাত, স্বর্গে তোরা কর নিপাত। বাঁচা বাড়ার উঁচু চলে, শ্রেষ্ঠ জানিস তাদের বলে। এক আদর্শে চলে যারা, তাদের নিয়ে সমাজ গড়া। ইষ্ট নাই নেতা যেই, যমের দালাল কিন্তু সেই। শত শ্রেষ্ঠ আশ্রয় যার, উন্নতি হয় অবাধ তার। শঙ্খচক্রী আর্য নারায়ণ, ধর্ম স্থাপনে জনম লন। সিদ্ধ নর মন্ত্র দেয়, মরে মারে করেই ক্ষয়। অন্নে বাঁচায় নিজে থাকে, ধর্ম বলে জানিস তাকে। ধর্মে সবাই বাঁচে বাড়ে, সম্প্রদায়টা ধর্ম নাড়ে। পূর্বতনে মানে না যারা, জানিস নিছক স্বেচ্ছা তারা। দশবিধ সংস্কার মনে রাখিস নিষ্ঠাসার। যজন যাজন ইষ্টভীতি, করলে কাটে মহাভীতি। সস্তায়িনী মুক্তি আনে, রাষ্ট্রসহ প্রতিজনে। কর্ম নাই চিন্তা সৎ, পাথর কেশর নরক পথ, সদাচারে বাঁচে বাড়ে, লক্ষ্মী বাধা তার ঘরে। ইষ্ট লাগি কর্ম করা, সেইটো হলো পুণ্য বরা। মানুষ আপন টাকা কর, যত পারিস মানুষ ধর। মুখে জানে ব্যবহারে নাই, সেই শিক্ষার মুখে ছাই। মাতৃভক্তি অটুট যত ছেলে হয়, সেই ছেলে হয় কীর্তি তত। মেয়ে বরে বরণ করে, সেই বিয়েতেই সমাজ বাড়ে। প্রতিলোমে পুয়ের জনম, রাষ্ট্র সমাজ জাতির জন। স্বামীর প্রতি টান যেমনি, ছেলেরও জীবন পায় তেমনি। অভ্যাস ব্যবহার যেমন তোর, সন্তান উপাধি তেমন তোর। সদাচারে রতন, পদে পদে তার বর। মাছ মাংস খাস না, পেঁয়াজ রসুন মাদক খায়। সবার পূরণ করেন যিনি, তারই মুখে বিধির বাণী। সবার পূরণ করেন যিনি, তারই মুখে বিধির বাণী। সবার পূরণ করেন যিনি, তারই মুখে বিধির বাণী। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। বন্দে পুরুষোত্তমম। পরম প্রেমময় শ্রী শ্রী ঠাকুর অনুকূল চন্দ্র জি কি জয়। পরম আরাধ্যা জগৎ জননী বর্মার 128তম শুভ জন্ম মাস কি জয়। জয় গুরু। Joy Guru. Tabuk chwng doni rok, ahuban doni rok paibai kha. Tabuk chwng pal khe mwtai khulumani yagulo chwngno chini purohit, chini matri somiloni paithak gusuna rinai. Erpore khe kaisa no kaisa chwng Joy Guru rilainai. Phaidi chwng tabuk khwna kha jotono koi, khwnani awai rikha de. Hello koi. Khwnani awai kha de, awai kha. Awai ya awai rikha de. Awai rikha de. Acha. Joy Guru jotono no, maya gwnang guru bunsongno jotono no, 8 tarigo tesa. Khwna to tong basai? Ei tongo, tongo, Sipaijala district no. O ko, khwna de, koi, khwna kwrwi, khwna office no bondo. O, khwna office no bondo. 8 tarik ni. 8 tarigo jotono tini ni hai khe no same time bo jotono matri sommilono manjakna bagwi Sipaijala district ni wngwi ang jotono no kobogo khabai khukbai no jotono manjak bai di. Jotono no Joy Guru. Tabuk chwng pal khe mwtai khulumnai, mwtai khulumma yagulo gusuna khai rinai chini purohit baswi matri somilon paimani. Erpore kaisa no kaisa chwng Joy Guru rilainai. Joy Guru. Joy Guru, baswi paithak gusuna ridi. Joy Guru jotono no. Tini online o chini matri sonmilan, Sipaijala district ni khubui no khwnatokha. Anandapur ni chini guru bunsong, chini ama jati song. Naidi bwswk bwkhao jagok jagok tongo, hwnkhe borok jotono mano. Bong ayang agi to ma de ma khai tamo, chwngbo ma khaiya saimanya naidi kwtal kwtal. Chini guru bunsong gan hoite nini alochona hoite motamuti jotono khaiwi chwng matri sonmilan khai choliwi mankha. Ang aboni bagwi Thakurni a prarthana khaio, teibo borok kaham khaiwi, khaiwi tongman bai thung hwnwi. Joy Guru. Tini matri sonmilan, jotono gan, alochona, jotono khwnatokha. Chwng omtwi khlaino, 8 tarikni hoite chwng teisa kaham khaiwi matri sonmilan khai thangmano hwnwi ang Thakurni chorono prarthana khaio. Khwna khai chini hobisonno kirton, chini Porom Pujyopado Sri Sri Bordani Tirodan Titini hobisonno kirton. Chwng joto guru bunno chwng hobisonno tongnani dorkar. Oboni bagwi jotono hobisonno tongdi. Jara hobisonno tongnani tak porjonto mane niyom rok saimaya ko hwnkhe songnani sungnani Abo upasana boyo swijak tongo, norok naiwi tamo tamo chaiman, tamo tamo khaiman, bwswk somoi hote chwng khai paina nang. Obo norok jahate maya hwnkhe guru bun guru bai kaisa kaisano swngwi khlai. Tini chini Matri Sanmilan orono mwthakjakha, jotonono Jai Guru. Jai Guru. Jotonono Jai Guru. Jai Guru. Jai Guru. Tripura haste Matri Sanmilan no joto no Jai Guru, Jai Guru. Jai Guru. Oh, apa? Ini kintu songkha kami sana. Oh, watwi ni thangma. Kebo bangwi hamnani bagwi jotono chesta khaibai di, Jai Guru. Ang nongkhorkha, Jai Guru. Jai Guru kaki. Jai Guru. Jai Guru. Ongkhor dinai Jai Guru. Watwi ni kok bujiya wng tongkha kaham khai. Jai Guru, Jai Guru. Jai Guru, jotonono. Jotonono Jai Guru. Jotonono. Mukta Bukur Guru bono Jai Guru, belai belai khe nini alochona khwnathok khe khwnakha. Jai Guru, Mukta Bukur Guru bo. Jai Guru dada. Jai Guru paikha to.